Azul fell-awen, ass-agi-nni ad wen-d-nesnat amek akken i nesɛedda la journée-nneɣ di Ǧiǧel. Attan dagi ɣef 5 n ṣṣbeḥ, tekker-d Maylas, mazal-itt tettnuddum, teɛya. Atan ilḥeq-d lbus, ndimari, nruḥ ɣer la gare, nkemmel. Akka tettwalim ihi, ur-ɛad ndimari, yebda l'ambiance, akkin akka. Ma yella d Maylas meskint, teɛya, teṭṭes. Cbiɛ-d Rebbi, pour la première fois i tekker akka zik. Maylas attan di lbus ad ikina, ak teqqar l'ambiance dinna axir, nekk ad s-qqareɣ dagi axir. Tura ur neẓri ara deg la l'ambiance xir. Atan ihi nelḥeq ar Ǧiǧel, Zyama Menṣuriya, d amkan i icebḥen aṭas aṭas. Lumeɛna nesḥassef imi amkan am wagi yerɣa deg uzɣal-agi iɛeddan. Ncallah ad teḥbes tmes-agi i isetten akk imukan-agi icebḥen. Ala xaṭer nesɛa imukan zemren ad d-awin ula d le tourisme sya ar zdat ɣur-neɣ, lukan ad ten-nqeɛɛed. Amkan-agi ttruḥunt aṭas les familles ar dagi, ad teččeḍ ayen k-yehwan, ma d Yasin atan s uɛidiw. Ayen akk yessefraḥen aṭas, aṭas, ma twaliḍ arrac-agi yeddan yid-neɣ, ferḥen akk akkagi seg wul-nsen. Axaṭer d wagi akk i d le plaisir akk ameqqran, ma ad txedmeḍ akka l'excursion-agi. D tameddit yerna mazal ur nekcim ara les grottes, yerna nesɛa cwiya problème akken nessufeɣ-d arrac-agi si lebḥer. Imaziɣen, ala wigi! Imaziɣen, ala wigi! Imaziɣen, ala wigi! Imaziɣen! Akken nekcem ar daxel la grotte, tewwet-aneɣ-d yiwet n tasmuḍi, ad s-tiniḍ ccetwa daxel. Wellah ar d top. A wen-d-iniɣ semḥet-aneɣ ɣef la vidéo-agi mi tt-id-npartaji di lawan, nɛeṭṭel cwiya. Init-aɣ-d daɣen ma d-nernu les vidéos-nni nniḍen i d-mazal ɣur-i. On est là, on n'est pas là. Le groupe mazal yeffeɣ toujours ar zdat. On est là. الحبل يكمل ثاني الله.